Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mordor bái beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 12 tarík, 8 mac, 2025. Mordor bái, hás gorí Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununir babote hás gorí beci maincé yadgari gorédde, ehónor thaim ot lorai solédde inor babote. Ar hás gorí héndilla Cópiyot Demra mazé, héndilla Poktor mazé hámla goijjé dé híinor mazé hás gorí Kaintukkar torfóttun beca beci héndilla sinta zahér gorédde Arkanor bútore inor kessú hóbor loi nar. Ar hás gorí héndilla Irrawaddy Dengor hañsé hañsé héndilla ekkán jaház nebi héndilla oin dóriyanar militarir furiyanar dóri ammá dhufi giyé dé inor kessú hóbor loi nar asé dóri. Mordor bái, hás gorí zibá añárar Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáb asé, híbare hás gorí Bangladecor hókumote ehónor thaim ot dé aijjó foijjonto bon gorí raikké, no ibáre ekká eri dibolla ekkán honó ekkán rasta nái, no ibáre hon zilor mazé bon raikké, e hotágan dé fura Rohingya koumore no zanai enar hás gorí Bangladecor hókumote héndilla ibáre bon gorí raikké dé nalla buli enar. Arkanor bútore ehón hás gorí militari loi enar Mog bagi loi, ar Mog bagi loi enar hás gorí Arakan Salvation Army loi mukabela solédde thaim híinor mazé hás gorí zibá añárar hás gorí héndilla commander chief Abu Ammar Jununi sáb zodi baáre zodi tákito, thaim ibár mazé honó ekkán Arkanor babote héndilla notija neilaito buli hoiyé héndilla kessú kessú Rohingya ókkole héndilla hono haban Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sábor babote hotábattar hoódde héndilla dehá zar. Mordor bái, hás gorí Bangladecor hókumote zodi eri no de, zodi hoódde óile honódin eri no dibo, ar zodi hítarare zodi Allah taala hedayet diye zodi hoódde óile, héndilla añára Abu Ammar sábore amatta eri diye hás gorí Arkanor mazé wafes zai hás gorí héndilla hono haban Mog bagi loi ar matta mukabela gorí hono haban maa bonor hók de, maa bonor right ore bodola loibolla buli ar matta kucíc goríbolla buli añárar ze Rohingya bái ókkol, bóin ókkol baáre decor mazé asé, góror bútore asé, beggúne just hás gorí Abu Ammar Jununi sábolla dua goríba buli acá gorí. Ar hás gorí ibáre biyaram cíyar Allah taala hefazot rakíbo dé, ze ekkán ucúk óiye ucúkottún Allah taala ekkán ibáre hefazot raké, e babe beggúne dua goríba buli acá gorí. Ar hás gorí ibáre joldittú joldi eri diye Bangladecor hókumote ehón furafuri hoi faijjé dé, Bangladecor banor banor Mog ókkol zai héndilla Arkanor bútore Rohingya koum ókkolore genocide goijjé dé furafuri hoi faijjé. Ehón Bangladecor héndilla tarar torfóttun hámla gorí Bangladecor tara kobza goríbolla kucíc ókkol gorédde héndilla dehá zadde. Ar Bangladecor social mediar mazé héndilla hotábattar lekér ar VDP message hísabe gorí VDP héndilla Mog bagi ókkolor Bangladecor ekkule banor banor ekkule hátiyar loi duñredde hín VDP ókkol social mediar mazé dehá zadde nalla buli Bangladecor hókumote furafuri zani faijjé héndilla dehá zar. Ar hás gorí héndilla ehónor thaim ot hás gorí Bangladecor foroborti hámla gorí fare, Allah taala beggúnore hedayet den, Bangladecor government ore hedayet den, ar añára zibá freedom fighter hás gorí zibá commander chief Abu Ammar Jununi sáb asé, ibár uore Allah taala rahmot den, hás gorí ibáre eri dibolla buli dua goríba, ar hás gorí ibáre biyaram cíyar Allah taala hefazot rakíbolla buli ze dun dóijje beggúnolla dua goríbolla acá gorí. Mordor bái, enar sáte sáte hás gorí zibá Arkanor bútore héndilla genocide goijjé dé hás gorí Rohingya koum ókkolore genocide goijjé dé hás gorí zibá Kaintukka buli hoó, Two Mile Line Kaintukkar torfóttun héndilla Kaintukka ye gotá hailla zibá héndilla BBC r mazé héndilla BBC r report or mazé hoi diyé dé hás gorí héndilla ziín Arkanor bútore ehónor thaim ot mazé ziín cóor ókkol kobza goijjé asé, fottí ekkán cóor or mazé hás gorí military r torfóttu aiyéne háwai hámla gorédde nalla buli beca beci héndilla zulum ókkol gorér buli héndilla fura duniyar hañsé héndilla bisar saádde dehá zar. Ar hás gorí ítara héndilla abar Cópiyo town or mazé héndilla Mrao hoóde eçe, tar asé Poggu town or mazé, aró oinno oinno town or mazé héndilla beca beci bum maranor duara manúic ókkol héndilla beca beci moijjé, ar beca beci gail de héndilla buli hás gorí Arkanor bútore ítara cóor ókkol kobza gorí félai de, híinor mazé aró matta military aiyéne hámla gorí fura public ókkolore marer, ar koum ókkolore héndilla genocide gorér buli héndilla hono hon BBC r mazé ibáye interview diyé dé héndilla dehá zar. Ar hás gorí fura duniyare aros gorédde Bormar military miyólanore hás gorí sip dibolla buli Arkanor mazé ziín háwai hámla ókkol gorédde asé, iínore joldittú joldi bon goríbolla buli héndilla Kaintukkar torfóttun héndilla fura duniyare aros goijjé dé héndilla dehá zar. Mordor bái, enar sáte sáte héndilla Arkanor bútore lorai goríbolla buli héndilla Moge military Mog loi lorai goríbolla buli héndilla bodda bodda jaház ókkol loi, navy loi héndilla hono haban jet ókkol loi aiccé dé hé thaim híinor mazé hás gorí Irrawaddy Dengor hañsé hañsé héndilla gotá hailla dinor fozor or mazé hás gorí oin dóri ekkán bodda jaház or mazé héndilla foila first or mazé héndilla Arkanor mazé hámla goijjé. Hámla gorí baade héndilla doriyar side e solafira gorédde héçe asimar mazé oin dóri héndilla ekkán bodda ekkán jaház oin dóri furi giyói. Ar furi zai baade jaház héndilla hás gorí héndilla Muúmikká solat accíl, oin dóri baade muúmikká soli bout hoddúr giyé, zai baade héndilla foroborti oin dóri dóri bicí oin dóronor duara lastor maze jahaz na furiyanor mikká fanir bútore góille buli hoilé héndilla. Era abar Didangor kessú héndilla hono haban maincór torfóttun hoódde dahádar, aró sáte sáte jahaz na niyar age Arkanor maze zaiyéne hámla goijjé, hámla gorí baade hénna no báte na gúra fira gorí de thaim inor maze, asimir maze oin dóri héndilla gorí jahaz ekkán furi fanir maze góille buli hoilé héndilla. Military hóboror maze yó leikké de héndilla yó dahádar. Aró sáte sáte héndilla ehón din bodin zaga ókkolor maze hámla gorí de, ér bútore Tóro kiyam ókkol báñgi féle buli hoór, aró héndilla mosóid, aró oinno oinno héndilla dórmor gór ókkol, ar manúic ókkole beca beci zulum gorér, góror maze héndilla bum mariyéne furai di féler, ar manúic ókkol neeliyéne héndilla faáror maze zaga lowa forer, ar bilor maze háli zaiyéne tambu baniyéne táa forer buli hoiyéne héndilla Kaintukkar torfóttun beci sinta de perecani zahir goijjé héndilla yó dahádar. Morador bái, aijjar hóbor óilde tuáñra fadar video beci beci share goriba. Táke ar uggwá báiyor házari no gorí, ar bái to gol lage hoilé ar channel subscribe gorí ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.